Abeebembezi okuruga omu disiturikiti ya Rwampara n'eya Mbarara n'aba minisitule y'eby'obuhangwa bari omu hururu y'okuheereza emyoga abantu ababaire nibahinga omu myagyeego y'omugyera gwa Rwizi ekyabaire kyatiinisiriize n'omugyera ogu kwoma. We have tried to understand the fact that the communities who depend on these resources need alternative livelihoods. So that has been a key factor in our interventions. We have a number of communities that are dependent on this. Even to include me myself at my home, I use the same water that is coming from this river. So it's not only about the beer, it's not about the factory, but it's about the communities that we actually share this resource with. Okurugiirira aha barikwebembera ehururu y'okuheereza emyoga egi, aba World Wide Fund abarikutunga obushagiki okuruga omu Nile Breweries bahaireyo ente, embuzi, tanka z'amaizi n'okwegyesa abantu empinga y'omurembe. Environment has become bright due to water spraying flowers in the compound. What has been happening here, if you were to come here a few years ago, all this vegetation had been removed. And now that makes the river vulnerable. Kandi nitwenda kusiima aba WWF ahabw'okuba original abantu bakaba nibahinga omu kisharara, baija babiihamu kandi batuheereza alternative y'ente, twabona eky'okukora. The challenges that our Rwizi resource is facing, they are really many. They cannot be managed in one shot or one go. Aba bongiire babyara emiti erikurenga 500 eya bamboo hamwe n'emivure aha mwanya ogurikwingana na kilomita 2 aha mwegyego gw'omugyera gwa Rwizi ahari Kihuumuro Mbarara University. We commit more to ensuring that the River Rwizi is restored and is a reliable water supply source for the entire community. Omugandi aba Uganda Muslim Supreme Council Mbirizi bari omu hururu y'okutebeekanisa n'okweteguura orutayo rwa mukuru w'eihanga oruriho esaabiiti erikwija, kandi bamwe omu beebembezi b'obusiraamu bari omu kushwijuma embarira y'okwombeka ngu Purezidenti Museveni abaase kubashagika n'akahumbi kamwe hamwe n'obukaikuru 600 ahabw'eirwariro eri baatandikireho eritakahwire. Twagala nnyo amalwaliro gano agali ku mbeera eya foundations ez'amadiini, foundation eza faith based, nti amalwaliro nga gano abantu bagendayo nga tebalina kukwesika bonna, ng'awulira bulungi agenze mu ddwaliro lyabwe ery'abasiraamu, ne bw'aba nga teyandigenze mu ddwaliro awulira ng'agenze mu basiraamu banne, awulira ng'agenze mu community ye emufaako. Irwariro riri aha rurengo rwa Health Center ya kana kandi niryo kuhwera ebicweka nka Mbirizi, Kinoni, Nakyenyi, Kyetume, Kyawagonya n'ebindi. Nga district tetuyina referral hospital, kati tuyina omukisa munene nnyo okulaba nga Lwokuna nga 21 omukulembeze w'eggwanga ajja e Lwengo asobole okutuyambako. Nga tubakunga obutalekaayo muntu n'omu, nga tubakoowoola, nga tubeegayirira nti taata Ssubi ajja Lwengo, taata Nkulaakulana ajja Lwengo. Kaakano tubakoowoola yonna gye muli Bannamasaka abalina ebizibu, mwe be bagobaganya ku mataka, essubi lyammwe lizze. Sirabangayo eddwaliro ly'Abasiraamu na ly'Abakatuliki, sirabangayo ly'Abakatuliki na ly'Abasiraamu. Newankubadde ebbanga lyonna ffe tubadde oluusi tetulina malwaliro, ne tukozesa g'abaganda baffe, aga kyaki, aga kkanisa, aga ge tukozesa. N'olwekyo eddwaliro lyaffe ffenna. Gashakwa Michael Tumwakiire na Sandeke William.